Сӕрд йӕ тӕмӕны бацыд ӕмӕ горӕты уынгтӕ харбызтӕй байдзаг сты. Сӕ фылдӕр ласт сты Дагестан ӕмӕ Краснодарӕй. Бирӕтӕ тӕрсынц, ома раджы у нырма ӕппӕт стырдӕр гагадыргъ ӕлхӕнынмӕ. Фӕлӕ специалисттӕ фидарӕй зӕгъынц, харбызтӕ хӕрынӕн раджы нал у. Кӕд ӕмӕ куыд хъӕуы хӕрзад ӕмӕ хӕрзхъӕд харбыз ӕлхӕнын, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Ӕддейы цъӕх, мидӕгӕй сырх. Дзӕуджыхъӕуы уынгты фӕзындысты уарзондӕр сӕрдыгон гагадыргътӕ. Бирӕтӕ харбызтӕ хӕрын августӕй раздӕр сӕ ныфс нӕ бахӕссынц. Фӕлӕ куыддӕр фӕзындысты, афтӕ сӕ ӕлхӕнын чи райдыдта, ахӕмтӕ фылдӕр сты. Альянс дӕр хъӕбӕр раги райдайӕ, мӕнӕ раги райдайунцӕ, ма куддӕр райгон унцӕ, уотӕ ами косун ма рабацӕун, ма райсун, ма рандӕун изӕри хӕдзарӕмӕ. Нечи ма нӕбал ӕрцудӕй. Нӕма сувӕллӕнттӕбӕл, нӕма хебӕл. Стыр ӕви гыццыл, хъулон-мулон ӕви цъӕх-цъӕхид? Цавӕр харбыз у адджындӕр? Хорз харбыз равзарын ӕнцон нӕу. Бирӕтӕ ахӕм хъуыдыйыл хӕсты. Харбыз дыууӕрдыгӕй куы рылхъивай ӕмӕ йӕ къӕс-къӕс куы фӕцӕуа, уӕд у цӕттӕ. Уыимӕ ма йӕ куы рцӕвай, уӕд дзы ӕмыргуыпп хъуамӕ фехъуса. Уӕйгӕнджытӕн сӕ фылдӕр фыццаг бон нӕ кӕнынц базарадон куыст. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ хорз зонынц, хӕрзхъӕд харбызтӕ кӕм ӕлхӕнгӕ сты, уый. Стӕй фыццаджыдӕр сын сӕ ад фенынц сӕхӕдӕг. Дзӕуджыхъӕуы цы харбызтӕ уӕй кӕнынц, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай ласынц Дагестан ӕмӕ Краснодарӕй. Мӕй фылдӕр уӕй кӕнӕм, ӕмӕ тӕссаг ницӕмӕй. Мӕхӕдӕг ӕмӕ нӕ фыццаг куыддӕр ӕрбаластой, уӕд мӕхӕдӕг фыццаг ахордтон харбыз, стӕй аластон хӕдзармӕ дӕр ахордтам, ӕмӕ дӕр бахордтой, вроде нормально. Обещали Дагестаны ласӕм, проверка дӕр фӕкӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Харбызтӕ уынджы чи уӕй кӕны, уыдонмӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг уа бардӕттӕг гӕххӕттытӕ горӕты администрацийӕ. Стӕй ӕлхӕнӕджы бон у харбызтӕн сӕ хӕрзхъӕддзинады сертификатмӕ дӕр ӕркӕсын. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды специалисттӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй кӕсой уӕйгӕнӕн бынӕттӕн сӕ санитарон уавӕрмӕ дӕр. Хъуамӕ харбызтӕ зӕххыл ӕвӕрд ма уой, фӕлӕ фӕйнӕгыл кӕнӕ тӕрхӕджытыл. Харбызтӕ уӕй кӕныны рӕстӕг йӕ тӕмӕны бацыд. Продукци у хӕрзхъӕд. Бирӕтӕ йӕ рагӕй ӕлхӕнынц. Алы адӕймаджы бон дӕр у ӕркӕсын уӕйгӕнӕджы гӕххӕттытӕм. Ацы сезоны райдианӕй харбызӕй чи фӕхъӕстӕ ӕмӕ рынчындонмӕ чи бахауд, ахӕмтӕ нӕ рабӕрӕг. Продукцийы хӕрзхъӕддзинады фӕдыл адӕммӕ фарстатӕ куы уа, кӕнӕ харбызтӕй куы фӕхъӕстӕ уой, уӕд бадзурӕн ис фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленимӕ. Ведомствойы специалисттӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинад бӕрӕг кӕндзысты, цалынмӕ харбызтӕ уӕйгӕнӕн афон нӕ фӕуа, уӕдмӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.